Sen bana ne tanıdın, bitirin. Ben de ne yaptım, sus. Bir garip bir kurdum.
yazdım sana. Thank you.
Öncelikle tamaşa gidelim. Zerif Basal arkası, Arbaslar Kambulansı'na şakırlar mısın? Hürmetli ayından başlarınızda Adaslar Kambulansı'na şakırlarız. Devrenin ayırım. Bir ben kendinizde şi. Devrenin ben ayırım. Ortada kendinizde şi. Ağayın kol soğuk koyunuzda şi aslandırım. Jastırda. Tarsla kol soğuk koyunuzda. Allah'a gel kutlu olsun. Suğurup kımdan şıkan aldaspanday. Bolayınca toylarınızda sen koskanday. Ağayın iki jasta karanlar şi. Екі жас жараса да жәп жасқандай. Дәурен деген жігіттің төресіге балағына 40 қыз жармасқандай. Әй, бірақ біздің келінде осал емес. Көрген адам ап қашсам деп қамдасқандай. Адам ата хауаны болсыншы деп құдайым бұл екеуін дәл қосқандай деп қол соғып қойыңыздар құрметті ағайындар. Жастарын тойына жиналтып қой ендеше, жақсылап қошемет аямаңыздар. Ал ендеше құрметті ағайындар, былай істейші. Дәуренді жақсы көремін дегендер, оң қолдарыңызды көтеріңіздер, дәуренді жақсы көремін дегендеріңіз. Көтеріңіздер, иә. Айырым жақсы көремін дегендер, сол қолдарыңызды көтеріңіздер, иә. Екеуінде көтеріп тұрыңыздар. Кім қолын көтермейді, соның қолтығы жыртық деп білеміз, иә. Көтеріңіздер. Ал енді құрметті ағайындар, жастарды қазір төрге шақырамыз. Жастар төрге шыққанша, мына бір ритммен жақсылап тұрып қосып қойық қана, құрметті ағайындар. Кеттік ендеше. Бақытта, шаттықта Есен кеште саулықта Ұшын өмір жылдарымыз Қолы болып байлықта Бақытта, шаттықта Есендікте саулықта Жарсын достар, жолдар Айғайлайды шулайда Бақытта, шаттықта Есендікте саулықта Ұшын өмір жылдарымыз Қолы болып байлықта Бақытта, шаттықта Есендікте саулықта Ұшын өмір жылдарымыз Бақыт болсын деген ниеттеміз. Ал енді құрметті ағайындар, атыңнан айналайын ұлы халық кереметтей Дәурен мен әйгерімнің үйленіп тойын боп жатқанын ұмытпалық. Міне бізде той тізгін ұстауға жарап жүрміз, кеше ғана бал едік жүгірген шыбықталып. Ал ендеше құрметті ағайындар, бүгінгі тойымыздың екінші бөлімін бастайықшы, күркіретіп шапалақ, ұрып барып деп шапалақ ұрып қойыңыз. Бәрекелді, айғатылған жебедей боп, мұзды жағын кемедей боп, Төрде тұрған төредей боп, асықтың алысындай, хандардың қыр көрме қамшысындай, жақсылықтың жарсысындай, бүгінде мінекей қасы көзіміз қиылып, осындағы бейбіт ағамның әулетінде Алланың арзығысы бұйырып, осындай тамаша отырысқа қош келдіңіздер, келген адамдарыңызға гүл бітсін құрметті ағайындар. Ендеше тойымыздармен қарай жалғап жалғастырып отырайын, әдемі тілектің кезегі құрметті ағайындар, бірден бастағанды жөн санап отырмын, осындағы аса қадірлі де қадірменді бүгінде мінекей той иелерінің ұжымдас достары бар екен құрметті ағайындар. Яғни коллектив, рұқсат болса аттары жазылмаған, яғни бейбіт ағамның да, Айгүл тәтемнің де барша ұжымдастарын ортаға шақырайын құрметті ағайындар. Билеп тұрып келсеңіздер, ағайын қошеметке берсеңіздер, ұжымдастар келіңіздер. Әйгерлер, мыңда бір рахмет. Антрактиден қазір ғана отырсаңыздар керемет билеп бастар. Ореке жақсы музыка дайында, бұл кісілер жақсы билейді екен. Ендеше қош келдіңіздер келген адамдарыңызға гүл бітсін. Кімден бастаймыз? Бейбіт, Айгүл. Тойларың құтты болсын, тойларың тойғыласын, балалар бақытты болсын, балалардың қызығын көріп, тойларын оған тоғы жарытса берсін, маған бір айтылған тілектің бәрі қабыл болсын. Армысыздар, құрметті қонақтар, ат жаптырып алысқа келген құдағылар, және де бүгінгі ауыл адамдары, күнде той бола бермес дәл осындай тыншымас көңіл, бақыт
yolu aşılmayın. Ömürde sağan jakın adam bulmaz, tört bölgen tön ekusun anasızdan. Dem tatsa, talay toyga kez kelemiz. Kün sayın örkendeyimiz, özgeremiz. Ol kızdın bakıt için ğımır geçken, aldı menen atanağa basiyemiz dep. Kürmetli kavum, bugün mına toydun toy jasa batkan eki balanın atanasına en adımen basiyemiz geled. Ana, atana degen ömürdün tiregi, ömürdün şuağı. Sondan da osınday balalardı dünyaya kelip, osınday ulanası toy jasa batkan eki jahtın atanası aman bolsın deyme. Kız degenin kızıl gül boy, ösüp tırgan vaxtağı. Kız degenin jigitterdin kolu jetpes asıl arman ahtanı dep. Kürmetli kudalar, sizlerden ben bilip östürgen ayolun kızlarınız Münenge jel jaratı jet suğa kelim bol odur. Olay bolsa Aygerimnin attağan kadamı kutlu bolsın. Biz Münenge bugün sizlerde otu kuanştırmak çıktap, Kerulağ ağındağı, Sarözeg ağındağı, en ulu, ülken bilim ordası, Kürenben Kazak Orta Mektebinin ujımı, yağını Kudağınayımız Aygül Apay'dan әрпестер келіп отырмыз. Не дейін енді? Атамыз айтып қой, Дінмұхамед Ахметұлы Қонаев. Жақсы келіннің бойында үш жақсы қасиет болады дейді. Бірінші қасиеті келіннің түсінде күлкі үйіліп тұрады дейді. Екінші қонақ келгенде қолында нан егетін оқтауы болады дейді. Ал енді үшінші жолдасына ашуы келгенде тілінде тоқтауы болады дейді. Олай болса осы келіннің бойындағы үш қасиет біздің Айгерімнің бойынан табылады деп ойлаймын. Ал енді құрметті қауым, не деген сөздің қысқасы, қазақта айтады ғой, бақыт деген ұзатылған қыз, байлық деген қолға ұстаған мұз, бала деген артта қалған із. Ал дүниенің бар қызығы осындаған сіздермен бізден. Олай болса барша қауым, сіздердің де шаңырақтарыңызға осындай той болсын, той тойға ұласын, тек қана жарасып, ақтық дастархан басында тек қана қуанышта, шаттықта кездесе берем. Той табаласын. Мен мына Дәуреннің класс жетекшісімін және Айгүлдің әріптесімін. Бейбіт Айгүл тойларын тойғыласын. Құдамыңа құдастай болсын, құдағыңа сыйластай болсын. Мыңжылда құда болуға тілектеспін. Тәте, ай шіркін десеңші. Құрметті ағайындар, бір жақсылап қол соғуға тұрарлық бар. Бәрекелді. Ал құрметті ағайындар, қазақ айтады, ханнан артық қара бар, қылыштан өткір ара бар. Кей қараның сөздері хан сөзіне пара бар. Осындай әдемі нақышына келтіріп тұрып сөйлеген Дәуреннің класс жетекшісіне бір жақсылап қол соғу мәрте болып саналады деп қол соғып қойыңыздаршы. Ойдағы рахмет сізге. Өте керемет әдемі тілек айттыңыз. Ұстаздарға омар жасай берсін. Әрдейі қарай келіңіздер. Кімден жалғастырамыз? Келіңіз. Ал енді құрметті қауым, бір күн үлкен қуаныш. Екі жастың бақытты ойын тойлап жатырмыз. Мына жерде енді әріптесіміз көп сөз айтып кетті. Бұл істеген айтатын да сөз қалған жоқ шығар. Мен енді екі шумақ болса да өлең айтып берейін. Біздің ауылға келін болып түсіп жатыр ғой сол себептен. Келін түсті жыл ғой бұрынғынан, біздің үйге бір енді бұрынғынан. Ақ ниетпен аттаған болса ғана, ағарып тұрады екен шымылдығын. Ақ ниетпен аттаған болса ғана, ағарып тұрады екен шымылдығын. Ақ бауырсақ шашу болып шашылғанда, қызыл шәлі жүзіңді жасырғанда. Қандай ғана сезімде болдың екен, ақшымылды алдыңнан ашуланды. Ерке өскен еліңнің елің едің, келін бол деп жіберді елің сені. Елің байқұс толқып жыр қайтсын енді, сен оның ең тұңғыш келін едің. Елің байқұс толқып жыр қайтсын енді, сен оның ең тұңғыш келін едің. Анасында бұл елдің атасында, сыйлай бер ажыратып жатасың ба? Қолдан келсе үлкеннен баталайық, ықыласы үлкеннің батасында. Қолдан келсе үлкеннен батасында.
Birge tumak bolsa da birge jürmek jok deydi. Kanşa birge uyadan tursa da osılay toy jiyinda qayğı kasvette jinalamız. Bugün osı şamırakta Bibit pen Aygülün şamırakta deymiz köşimiz, ärtesimiz ülken toy bolup jatır. Tula boyu tumıştar Dәурен men mına äppäq süpsikümdi kelinimiz Aygerimnin toyın jasap jatır. Quda mıñ jıllık deydi Qostanaymen quda bolup jatır. Eki ortada dorba jürsin deymiz. Mına atana jiğan terken bugün Aygül men Bibit eken toyğa şaşıp jatır. Лайк болсын. Бүгін мен ат шаптырып, ағайын туғанның басын болсынан үлкен дүбірлі той жасап жатыр. Екі балалар бақытты болсын. Енді қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға соқтырмай Дәуренді. Баяғыда бірінші класқа жетектеп баратын Дәуренді мектепке. Сонда мәшіне тоқтап деп тұратын сүйткен баламыз міне көрінген таудың алыстығы жоқ, ер жетіп отбасы құрып жатыр. Қуаныштымыз бейбіт, Айгүл. Жақсылық болсын, келіндеріміз осы ауылға балдай батып, судай сіңсін, құдаларымыз мың жылдық болсын, достар келіп жатыр, мына алғашқы қуаныштар ма барлықтарын бөлісіп жатырсыздар, барлық үйде осындай той болсын, той тойға аласын, мерекелеріңіз құтты болсын. Бәрекелді, ақ тілегін ақтарған, бастарына бақ қонған, күліп ойнап шаттанған, Тархандығы даладай, аңқаулығы баладай. Осындай әдебиет деп айтқан ұстаздарға бір қол соққан оңбай құрметті ағайындар. Қосып қойыңыздар шақсап тұрып. Тәтем бір ән деп қалды. Ән бар ма? Бар ма? Жақсы. Бүгін айтпаған әнді қайда қайда айтамыз деп, мына енді әніміз құдаларға арналады. Біздің осы Кербұлақ ауданының сіздерге сатқан орамал деп ойлаймыз. Мен сыйға тартқан орамал. Біз енді қайтер екенбіз, жақынбыз және бөтенбіз. Алыстап келсең алдыңнан, су алып шығар бөтен қыз. Доналар, доналар, өзіңдей кімдер болар. Жолға бар бір күні жоғалар, сыйға тартқан орамал. Естіген құдалардың естері ауысқандай. Кәдем негізі бұл әнші, талай әнші жанында сауысқандай. Аман есен төрімізді жүре беріңіз. Өнердің өресінен қалыс қалмай деп қол соғып қойыңыздар құрметті ағайындар. Ағама қол соғып қойыңыздар, иә. Ағам сондай бар арасында енді. Ал енді ұстаздар қауымы. Тағына келдіңіздер. Әкелді. Ау. Анамыздың мінекей бүгін ұшымызда ұжымдастармен жақсылап сөйлеп кетсіңіздер, естелік болсын, содан кейін ортада жақсылап тұрып билейтін боласыздар құрметті ағайындар. Бәрекелді, ендеше құрметті ағайындар ортадан табылыңыздар, ер жұмабаларыңыздың орнынан тамаша ән болсын, билеңіздер көңілдірек.
Ağabey, bana geldi, bana bir rahmet. Olsun okuyunuzdur. Alın rahmet ağabeyler, başlarınızı Anasar'dan başına şakırımız. Kendinizdir, jayğasız, jayğanızdır, rahmet ağabeyler. En birinci, men meyken ustazlar kavmına, şans muhalimler kavmına, rahmetimde aytmayıp otur. Yenilerimizin, jenisi görüyoruz. Sebebi men de ustazmın, muhalimmin. 45 yıl yenge ötürüm. Pensiyaga çıkkandan kiyin 10 yıl Astanada kızmet etkenimdi. 20 yıl. Demek bu aklaydı. Pensiyadan kiyin 10 yıl. Mine biyıl kanı bosap, ya, uaktım köbeyip, sizlerge mineki osınday kelime, jerge kelgenime öte kuanıştım. Otlarında Gavril menen mine kızımız Ayırımın arkası. Ayırım dağıyımız, bibir kıdamız. Aygır dağıyımızda mineki muhalim degenizde men aittim. Men müddetli birge baramın. Sebebi muhalimder bar jerge, bilim bar, muhalimder bar jerge, tarbiye bar. Muhalimler bar jerge, bari vaqtta jaqsı boladı. Mıñ alqıs, muhalimler sizlerge. Bereket. Kudayınca olsa yapmayızdır Kümet Ağaylar. Bereket. Kümet Ağaylar, oranında oturup oynayın oyun bolsın. Yani Kümet Ağaylar, Anjimak bolsın. Anjimak'tan jasırlatın əvel Kümet Ağaylar toy işini kadimge. Bırak sözü ağıstırılgan. Sonu tapsağızlar boldı. Kümet Ağaylar, eskertip oyun, əvel toy işini sözü ağıstırılgan. Yedişe Kürmet Ağaylar sonu tamamız, toy yesinin dayındağın kerimetli sisi yapatları var eken, sonu Kürmet Ağaylar o şerde bir taratı olsak degen niyettemiz. Yedişe, kaneki, oraki birincisini ciber. Hadimo. Berekeli. Hürmetli ağaylar, dürüst aytadı, kol soğuk koyunuzlar. Endişe bir kuplet men kayırmasını aytıp beresiz mi? Bu kız tuğan jerden gül izdeydi. Күнүрүн кыштарына бир үзбейди. Келесең көңүлдөн назалдама. Өзүңдү мен издемей ким издейди. Kandayan,
Aynaldı bana degen asqa qattan deydi. Tanıyan dostu attı. Al, ayt çöğün dostu. Ermen karay yetik kalın ki Ermen karay jaldı. Asasın kıymetli kaydır asasın. Bana geldi. Taptınız mı kandaya? Maryam Jaguar kızı. Aytıp ver alasız mı? Bana geldi. Kol sorup koyunuzdur. Tatemem priz verip koyunuzdur. Kalayım basın. Ermen karay git kanı ki Ermen karay. Siz priz aldınız, almanandır ağzını da değil mi?
Var mı? Kazak'a geleyim değil mi Kazak'a? Kazak'ta var mı buraya? Ülkündürge bileyim de, çastır kavurma. Ülkündürge bileyim. Gel. Neden neydi ömrü? Ömer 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 degen katalay ömer adam kimdi boy kaytalay kıyın eken kıyın eken sonda da ömer degen en alğaşkı mahabbat ay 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 Ал эн документтер кайдан ал пристатья бар ма тагда? 4 ер адам жана 4 айел да болду айтыңыздарчы. Кыз келчектер. Келиңиздер, келиңиздер документтер кайдан. Ал пристат тараптан не? Агамдын достор жагы кайда? Коллективден келиңиздер, кудалар жактан келиңиздер. О, мына агам келди кудалар жактан. Достор кабыма, жаштар кабыма кайда келиңиздер? Агам кетип калды го. Айтар уақыттығыз ана президент таратып берейін деп жатырмын. Дәуренің досынан бір шықты. О, тағым шығарамыз аға. Бір адам керек енді, бір ер адам керек. Алло. Болмаса достар жаға, жастар. Құдығы жаға, мына жақтан шақырайын болмаса. Келіп саға. Келіңіздер, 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 иә. Так. Іште үш болды, тағы бір-бірден. Қыз келіншектер былай бөлініп тұрыңыздар. Ер азаматтар аға былай бөлініп тұрыңыздар. Иә. Сіздер былай бөлініп тұрыңыздар. Так. Команданың атын қойық. Капитан командой сайлайк. Назылдатып капитан командой. Кол сурап коюңуздар. Команданын аты Айгерим болсун, эмне? Кызгалдакпа. О! Кызгалдак командасынан болсун коюңуздар, урматтуу агайындар. Кыздардан куралган кызгалдак командасы. Капитаны Назылдатып. Ал энди капитан командой сайлайсыздар. At koyunuzdan. Bolat ağam mı? Bolat ağam kapitan gamandı. Toptun atı ne bot? Kalay? Beyderek de gidip. Beyderek de gidip. Beyderek de mı? Ne kol soğuk koyunuzdan bu etten ayınlar. Ақыр ортаға биге шықпадыңыздар. Енді қол соғып отырыңыздар қате абай. Енді құрметті ағайындар, былай болсын. Бірінші осындағы қыз келіншектерге түсіндіру оңай. Сол себепті тәте, сіз бірінші келіңіз. Мына ортаға тұрыңыз. Яғни ойынның шарты кәдімгі флешмоб. Сіз қалай билейсіз? Кәдімгі дайындалған бишілер сияқты, мына кісілер соны айтпай қайталау керек. Бүгіннен тойда көрпіз бишілер жоқ, я, әне шақырмады тойдағы кісілердің бәрі биші деді, сол себепті биші алмадық, тәттілер сіздер келіңіздер, тіз қатарған тізіліп тұра қалыңыздар, келіңіздер, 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 артынан тіз қатарған тізіліп тұра қалыңыздар, араларыңызды ашсаңыздар, я, жоқ, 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 тәте, былай, мен шаққа, я, я, осылай мен тұрсаңыздар, шаққа, бәрекелді, тәтем қалай билейді, соны айтпай қайталайсыздар. Флешмоб. Дайынсыздар ма? Қошемет бар ма? Ендеше кеттік қарайық. Қызғалдақ тобының арасына қол соғыңыздар. Музыка! Қошемет!
topuna koşumet var mı? Oksadı mı bir ye? Oksadı. Bana geldi, bunu da bir rahmet. Turağasınızdır bu adı. Al, Baydirek topu gelinizdir. Ağa, özünüz aldığa turasız. Siz kalay veriyorsunuz. Jigitler sonu ayıntmayı kaytalar görek. Jigitler dayınsızlar koy. Muzika dayın mı? Ağa dayınsız mı? Koşumet var mı? Kettik endişe. Hoppa Gangnam Style. Gangnam Style. O zaman sana metayla. Nacının dağsar o inancın yaja. Kopi bir tane yoyun anı fukyon inin yaja. Oksadı, korsalıp koyunuzlar. 10'da 10. Al şimdi Nazlı'da da geliniz. Nazlı'da da geliniz. Çok sizler tura verinizdir. Sizler tura verinizdir. Şimdi sen kıyındayı da şartı. Ağalar gelinizdir. Gelinizdir. Tatem kalayı biriydi. Tatemin beyin ayıntmayı kaytalayızdır. Tatem, sizge komandada sürüyor bölük. Ne kurdum? Sizin biyde kusatmam gerek bu. Çok olmayıdı ara. Tatem kalay biyliydi. Sonu ayıntmaya kaydalayısızlar. Bir katarga tursanız da bir katarga. Ya, sen aşılı başlı bir katarga tursanızdır. Tatem siz sen aldı katırmız. Ya, hoşamet var mı? Tatem sizin biyinizde kusatmasa opay sizlerdi. Kusatıp koysa opay jigitlerge gitmedi. Yenişe kettik kareki, muzika dayım mı? Hoşamet! Ağalar beni katkattı o ya. Bana geldi. Baydirek komandası oksattı mı? Oksattı mı sonra çok mu? Oksattı attıydı. Ağalar. Upay kızlarına gitti. Ağa. Geliniz. Yerinde komandanı siz sürüyorsunuz ağa. Geliniz Bolat ağa, geliniz. Al yerinde komandanın jığı sizin boynunuzda. Siz kalay biliyorsunuz. Sonra kızlar, kızgallar komandası ayıntmayı kaytalar görüyor. Ne kurdum, oksatma görüyor mu ağa? Kısınınız mı? Bari bu, bir bes problem. Al yerinde şey, hoşumet var mı? Bir dayım mı? Kettik yerinde şey. Keş var mı sen keş? Gel ya gel. Gel. Rasul. Rasul kalay biliydi. Sizler sonu kaydılak bölümünüzde şal. Kettik endişe olsun muzik kardeşi verin bana ki. Shut up.
Berekeli, berekeli. Şirketlerden beyin kızkallar da oksattı mı? Oksattı. Toydun beri, sizler şakma değil mi? Berekeli. Analar kalma, mıngda bir rahmet sizlerge. Maşaka keyinizdir. Al evde ne isteyimiz? Kapitanlar sayısı bulan evde. Kapitan Austrastır mı? Just be just for you, yeah. Just be just for you. Rasul gel, yeah. Rasul, Baydirek tobunun abroyu senin kolunda. Sizin isminiz kim? Rasul Şuban. Nazirke, Nazirke. Yani kolay, bana tadem yürüyü tuhaf edin. Kızkaldak tobunun abroyu. Kızkaldak tobunun abroyu Nazirke'nin kolunda. Ендеше лезгинка емес, қазір басқа бір бей қоям, артынан лезгинканы да қойып берем. Ендеше жігіттер, бір жақсы музыка қосыңыздар, капитандар сайыс болсын, қосатпайыңыздар. Hazırda kendimiz Rasul kendimiz. Jana lizginka sorap qaldı. Bilisizler mi lizginkaga? Kelingizdir lizginkanı da bir bulayık. Oraqa lizginkanı jaqsa dayda qoyib bersek, ketdi endişe. Baydirek tobu bundan kelingizdir, kızgaldak tobu bundan kelingizdir. Baydirek tobu jeldi degende qosaqsan. Solaq pa? Kızgaldak tobu qalay degende. Tağım bürenge. Baydirek tobu qalay degende. Kızgaldak tobu qalay degende. Berekeli. Baydirek. Baydirek şeydi. Ha bende ağalar qavımı endi. Qızlarda jeğen yat qoy ya. Ya. Qızlarda jeğen jeğib abroy tapmaymız. Endi şe jeğisni qızlarga beremiz mi? Beremiz. Beremiz. Ya. Qızlarga bir qol soqib qoyingiz hurmatli qayınlar. Hürmetli ağaylar, toyda kötürgenlerinizge atsalsanlarınızda mında bir rahmet. Jastarınız ülken bolsada çıkanlarınızda rahmet sizlerge. Allah razı olsun. Başkalarınızda andastarkan basına şakıramız. Kelinizdir hürmetli ağaylar, jaygasıp jaylanınızda. Vaxt kalıcısı, elde dağda oyundar. Jalgayımız hürmetli ağaylar. Endeşe tamasha tepkin kezegin. Jalgayıp, jalgastırıp oturayım. Osındağa ademir tepkin kezegin hürmetli ağaylar. Rusat bolsa, kazak aydan, kürmetli ağaylar, ağılcağa attın basın bırmasan, atalarga selam berip durmasan, ağayının adal malı nırlasan, kazak bin deyip ayıp bayağı koyu bağırım. Tavun basan, taban tirip, kıyınğa, tamak binin deyin tursan mıyında. Ötkür sözü tabalmasan, jiyinde kazak bin deyip ayıp bayağı koyu bağırım. Ata dilin kulağına ilmesen, ana dilin mensin besen, tül desen. Abaydın bir jılın jatka bilmesen, kazak bin deyip ayıp bayağı koyu bağırım. Ol, kızın össe şelbireti bırımda, Olun össe burkadım şılımda. Ayırmasa koduk benim kolumda kazak bünde vayt bayak baba orum. Müngenimin mäşlenin tavırın, süygenimin arvulardın arvın, bazar jahta kankıl jüse, avulun men bavurun, kazak bünde vayt bayak koy bavurum deydi. Endeşe hürmetli ağaylar, osı bugünde kosul jakkan keremetli jastardın kelesi ırpağa bir kazak bündegen ırpak bolsun deyip kosul koyuzdaşım. Құрметті ағайындар, рұқсат болса, әдемі тілектің осындағы аса қадірлі де қадірменді. Аға жеңге, әпкешінде қауымы, Ғалиден бастаған Дәметкен, Махаббат, сондай-ақ Сабит, Маржан, Ғабит, Назым,
Adil және де Бақтыгүл, сондай-ақ Дидар жұбайымен, Біржан жұбайымен, Назгүл Жанар және де Ғалым Баянсын аса қадірлі қадірменді. Аға жеңге, апке жесін арқалым ортаға. Шаршама тек шаршама, аяқ қолым талса да, жолғының бір билейік шаршығарым ортада. Шаршамай, шаршамай, аяқ қолым талса да, жолғының бір билейік шаршығарым ортада. Bana geldi, rahmet. Endişe ağa jenge, apke jesiler kavma. Hoş geldinizdir. Kelgen kadamlarınızda gül bütsün. Tamaşa tekti kimden bastayımız? Kelin satayım. Siz bilmeyinizde. Kürmette konaqtar. Bugün müne bizden Beybet ben Aygül Kürenbel'din yerinde Sarıözektin töründe Береке мейрамханасында өздерінің кішкентай балаларының бүгін қуанышын тойын жасап жатыр. Айналайын Дәурен, Айгерім екеуі бақытты болып бір-біріне сыйластықпен қарап үй болған соң саяқ сындырламай тұрмайды. Бірақ сол екеуін ауызбірлікпен сабыр сақтап бәрін бір-бірлеріңді кеше біліңдер. Құдай бұйыртса келесі жылы мама мен папаларыңа кішкентай бөпе сыйлап осы жерде шілдеханасын тойнап жатайық. Не деймін енді, бақытты болыңыздар, дендеріңіз сау болсын. Құдаларға да келген қадамдарыңызға нұр бітсін. Сонау Қостанайдан келіп жатырсыздар. Міне, не дейміз енді, бақытты болсын. Қол соқпай, құрметті ағайындар. Рас. Енді тойға келген қауым, алтын уақыттарыңызды бөліп, қуанышыңызды бөлісіп жатқандарыңызға мыңдап рахмет. Ал құдалар енді төрге шығуларыңызбен, құдалар мың жылдық болсын, күйеу жүз жылдық болсын. Бағдан бері не бір жақсы тілектер айтылып жатыр. Сол тілектер періштенің құлағын ашалып орындала берсін. Мына енді екі жас, Дәурен, Айгерім, сендерге тек қана бақытты болып осы ата-аналарыңа екі жаққа бірдей болып осы той құтты болсын. Келесі жылы Құдай берсе шілде ғана тойында келсек. Енді бар жасын тілеймін осы міне келген қонақтар барлықтарыңызға рахмет. Осындай қуаныш сіздерде де болсын. Әрбір жанұяда бар жасын тілеймін енді осындай тойда келісе берейік. Міне Бейбіт, Айгүл, міне осы тоғыз балаларым тойлар енді құтты болсын. Құдай бұйырса осындай той барлықтарыңызға жұғысты болсын. Осы жақсылық болсын деп қана. Ал құрметті құдағынайлар, алысты жақын қылатын қыз дейді ғой. Құтты болсын құдалықтарыңыз. Дәурен, Айгерім, сіздерге бақыт тілеймін. Той иелеріне тойларыңыз той боласын. Ал енді құрметті тойшыл қауым, бүгін менің бауырым, Бейбіт бауырым мен жеңгем дөрлетіп мына той жасап жатыр. Дәурен мен Айгерім, шаңырақтарың биік болсын, босағаларың берік болсын, бақытты болыңдар.
öbürlü şöbürlü boğundar. Sendirge tek ana jahsılık deyim. Bizden Baydalıftır otbasını köbeyde verinler. Arkaçan aman boğundar. Aygerim sen bizden avletke jahsı keylim boğun. Jaman zirge kelgen yoksun, jahsı zirge geldim. Nakıdalar alğan törleriniz kutlu olsun, gülü ötsün kelgenlerinizge. Köp köp rahmet. Көке, жеңге, бүгінгі бірінші жақсылықтарыңыз құтты болсын. Сіздерге бар жақсылықты тілеймін. Ары қарай оларыңызды үйлендіріп, өбірлі шүбірлі болып, ақсақал сәтсіз болып, аман есен жүре беріңіздер. Тойларыңыз құтты болсын. Дәурен едің, бүгін енді дәке болдың. Алла бұйырса,
келесі жылы әке бол деп қол соғып қойыңыздар, шумайтты ағайындар, иә. Ал енді жастар бір-біріне ауыз тигізіп қойсын. Құрметті ағайындар, ырымшыл халықпыз ғой. Иә. Бірінші Дәурен жеңісе ұл болады деп ырымда, иә. Бірінші Айгерім жеңісе қыз болады деп ырымда. Ал біріншісі ұл болды. Ұл болды, қол соғып қойыңыздар. Екіншісі қыз болды. Үшіншісін көрейік, үшіншісін. Үшіншісін көрейік. Ай, үшіншісі ол болайын деп бар. Ол болды үшіншісі. Төртіншісін көреміз әдеге. Төртіншісін көрейік. Болды ма? Бәрекелді, қол соғып қойыңыздар, құрметті ағайындар. Мінекей, алла бұйырса, балаларың оннан кем болмасын, ешкімге жем болмасын деп қол соғып қойыңыздар, құрметті ағайындар. Ендеше, тасқа тамыр біткенше, көрмеңіздер таршылық, мұзға тары өнгенше, көрмеңіздер мұңшылық. Мынау бес күн жалғанда, адамша етіп тіршілік, сол тірлікке лайықты Аллаға етіп құлшылық. Басқан жерлерінен гүл шығып, аспан төрлерінен күн шығып, әулеттерінен тарасын, аты шықпаған қыш шығып, аты әйгілі ұл шығып. Бәрін айтта бірін айт, Дәуре мен Әйгерім Жамбыл жастаны. Асыңдар, бақытты өмірді бір сүрімде қолсап қойыңыздар, құрметті ағайындар. Мәңгі бақытты болыңыздар. Ал енді жігіттер қайда? Орнына махаббат лайықты болсын. Yeah.
жарығын толықтай беріңіздер. Қосып қойыңыз, құрметті ағайындар. Залдың жарығын берсеңіздер. Жастарымызды жақсылап қошеметпен, құрметпен төрге шығарайық. Ендеше сіздердің қошеметтеріңізбен, құрметтеріңізбен жастарымызды төрге шақырайық қарекей. Есендікте, саулықта өтсін өмір жылдарымыз толы болып. Тілекке кезек берейін. Мінекей қосып жатқан кереметей қос ғашықтың бауырлары, яғни құрметті ағайындар, осы өлеттегі барша ұл қыздардың баршасын ортаға шақырғанды жөн санап отырмыз. Ендеше Жәнібек Гүлнар, сондай ақ Азамат Жанел, және де Асқат Әсет, Бақытжан, Дәулет Назерке, Ұлан Айзат Жандос, сондай ақ аса қадірлі қадірменді Айжан, және де Санжар Олжас, Нұрсұлтан Айнұр, Мөлдір, Мадина, Қарақат, Жұлдыз, Нұрай, Арай, Дәулет, Назерке, Сәуле, және де осындағы аса қадірлі қадірменді Дәуреннің барша бауырлары бізді айтқан кезде. Ортаға келіңіздер, барша ол қыздар осы әулеттің. Келіңіздер, ағайын қошеметтен беріңіздер. Келіңіздер, бәрмен бәрі келіңіздер, тамаша тілек өздеріңізден болсын. Қанеке, кім бастайды? Ал енді, құрметті қонақтар, Бейбіт аға, Айгүл төте, бүгінгі сіздердің алғашқы қуаныштарыңыз, тойларыңыз құтты болсын. Енді Дәурен мен Айгерім, бақыт болыңыздар, көтерген шаңырақтарыңыз биік болсын. Әрдайым отбасыларыңызда бақыт, қуаныш, ырыс, береке болсын, барлықтарыңызға жұғысты болсын, енді денсаулықтарыңыз мұқты болсын, бар жақсылық болсын айтады ғой, бауыры жоқтың, жаңағы бауыры жоқ бағана құшақтайды деп. Сол себепті сіздер аман болыңыздар, сіздер ауырмаңыздар, көп жасап. Осы әрдәрін күліп ойнап жүре беріңіздер. Тәтелеріме рахмет, мұна келгенден. Рахмет, аман болыңыздар, дендеріңіз сау болсын. Сол ең басты ден сауық болсын. Артынан ергенінің бауырларына жұғысты болсын. Бар жақсылық болсын, енді толқып көріпшінен айта алмайды. Әген, бақыт оңдар. Денсаулық тілеймін барлықтарыңызға. Рахмет. Құлақтарың көп болсын. Біздің жолды сендерге берсін. Сіздердің жолдарыңыз бізге берсін. Тойларыңыз құтты болсын. Бейбітке, Айгүлге тойларыңыз құтты болсын. Дәурен бауырым, тойың құтты болсын. Денсаулықтарың барлығы мықты болсын. Келесі жылы алар басқа нелер есейіңіздер. Бізде соны куә болып келіп отырайық осы жерде. Сол барлықтарыңызға рахмет, осылай тойда бізбен бірге тойланып жатқандарыңызға рахмет. Әйгерім жеңге, көтерген жаңалықтарыңыз берік болсын, махаббаттарыңыз баянды болсын, тату тәттің өмірсіңіздер тойып құтты болсын. Әйгерім жеңге, тойларыңыз құтты болсын. Жүзгенгеніңіздер аспандарыңыз ашық болсын, ауырмаңыздар. Тойларыңыз құтты болсын. Әйгерім жеңге,
Үйлен толарыңыз құтты болсын, достарыңыз ұзақ болсын, бізге келіңіздер, баршаларды қызғын көріңіздер. Және де бейт бөке әгіл тәте, осы енді дәрін өкен, бақшы мүмкені қызғын көріңіздер, енді немерлеріңіз қызғын көріңіздер, көп құтты болсын. Дәрін бөке әйкерім жемге, толарыңыз құтты болсын, өміріңіз ұзақ болсын. Балаларыңыз болсын, бақша мүмкен келуіне тілектеспін. Көкет айтшы құттасын. Әлі көкет айтшы құттасын. Өмір жасыңыз ұзақ болсын, бізге енді. Әкен жеңген. Дар. Әне келді. Барлықтарыңыз сөйледіңізді бұл ешім қалан жоқ па? Келіңіз. Ал Дәурен, Айгерім, көп қуаныштар құтты болсын. Бүгін үші бірлі болып, арттарынан келген жастарға үлгі болып өтіндер. Ұрпақтарын болғаса берсін. Ай, Айдапай, Тара. Сіздерге қуаныштар құтты болсын. Әрекелді, қолсоқ бойызды шығымет ағайындар. Бұйында бір рахмет бауырларға ұма. Енді сіздерді билетпеймін. Рұсат болса, билет барқтарына жайғасыңыздар. Себебі уақытымыз өте тығыз. Барлық әлде тілектеріміз бар. Сол себебі бұйында бір рахмет. Тілектеріңіз қабыл болса. Жайғасын. Жастарға ұма. Музыка рахмет, музыка рахмет. Бауырда келіңіздер, сүйретке солай, сүйретке солай. Сүйретке, сүйретке келіңіздер, келіңіздер. Дәулет үлкен бауырым бақыт деген болады. Дәулет мені бақыт деген болады. Одан кейін серік деген боласы ұлан. Сәбиттің қызы Сәбиттен өлді. Одан кейін жұлдыз нені болды. Ұлан ғайып дегенін осы балдары бәрі ғайып болады. Бұл кейіндіміз, бұл кейіндер, кейін шарлар. Ал қарыңыздар, қарыңыздар, ең қарал. Сүйірге тұсыңыздар. Бәрекелді, мұнда бір рахмет. Анасырқан басына келіңіздер, құрмет тағайындар. Мұнда бір рахмет. Бірден тілек кезек берем. Себебі уақытымыз өте шектеулі. Ал енді құрмет тағайындар, тамаша тілектің кезегін осындағы аса қадірлі қадірменді. Бүгінде мінекей тойымызда құрмет тағайындар, керметтің орын алған жастардың достарына бергенді жөн санап отырмыз. Ендеше дос көңілі аққардай, дос көңілі ақтаңдай, кейде мені бақытқа жеделіп сірі жатқандай. Дос болсақ өткізбелік қыл арадан, туғаннан артық көрдік бір анадан. Осындағы Дәурен мен Айгерімнің достары қайда. Достықтың адал сезімін қолаған деп, барша достарға оның ортаға шақырайық. Және де ол жолдас, қыз жолдастарға келіңіздер. Достарға тамаша тілектің кезегін достар қауымына ұсынайық. Ендеше әуелі ол жолдасы пен қыз жолдасы сөйлесіп рұқсат па достар қауымы? Мінекей бүгіне таңертеңнен кешке дейін қастарында жүрді. Мінекей ендеше келіңіздер, өздеріңіз бастаңыздар. Кім бастайды? Ұл, қыз. Чтобы близкие всегда были рядом,
всегда поддерживают, никогда не оставляют вас своих. Много детишек, много улыбок и радости в жизни. Вы никогда не забывали нас, друзей, родных, как... Вы всегда были рядом, писали, звонили, никогда не забывали. Я вас очень сильно люблю, полюбила. Желаю вам счастья, долго-долго лет жизни, вместе и много-много детишек. Арнайы Костанайдан келген кызыңызды сау болсаң қоңыздаш құрметті ағайындар. Кел бауырым. Ал енді құрметті тойшыл қауым, келген қадамдарыңызға гүл бітсін. Тойдан тойға күліп ойнап осылай жүре берейік. Ең алдымен бейбіт аға Айгүл тәте өзімнің әкем мен шешем сияқты көремін бұл кісілерді. Өйткені 5 жасымнан келе жатқан менің жалғыз досым Дәурен. Сондықтан да бейбіт аға Айгүл тәте сіздердің осындай енді үлкен ұлдарыңыз ғой. Сондықтан да осындай бақытқа жеткеніне, осындай жетістікке жеткеніне ол әуелі Алла, екінші бейбіт аға мен Айгүл тәтемнің арқасы деп білем ағай. Бейбіт аға мен Айгүл тәтеме бір шапалақ болса. Енді бейбіт аға, Дәуренді өсірдіңіз, қақтыңыз, соқтыңыз, тептіңіз, адам қылдыңыз. Енді осындай Айгерім сияқты сұлу да сымбатты өте пысық қызды үйге шаңырақтарыңызға келін қып алып келіп отыр. Риза шығарсыз енді ағай. Ол Дәурен, Дәурен, сендерге тілейтінім тек қана бақыт, өбірлі шүбірлі боп, осы бейбіт аға мен Айгүл тәтеме немере сыйлап, шөбере, шөпшек неменеге дейін жеткізетін заман болсын. Ең бірінші тілек тілеймін, музыка қоя ала ма? Музыка студия ба? Ең бірінші тілек тілеймін. Бірінші тілек тілеймін. Бір Алла деп жамағалап құбылаға бетті бұрсын деп. Екінші тілек тілеймін. Екі дүние бақытты бұйырып бізге тұрсын деп. Үшінші тілек тілеймін. Үш жүзім менің аман боп текті елдерге кірсін деп. Төртінші тілек тілеймін. Төрт аяғым тең басқан, Құдайым ғана ұсынған тұлпарды тектер білсін деп. Бесінші тілек тілеймін. Қаза болмай бес намаз сәждеге теріңсінсін деп. Алтыншы тілек тілеймін. Алты алаштың алдында сарыөзектің жастары жүгіріп қана жүрсін деп. Жетінші тілек тілеймін. Жетесіз болмай ол қызың жеті атасын білсін деп. Сегізінші тілек тілеймін. Сегізінші наурызда жеңгелер бір сәт күлсін деп. Тоғызыншы тілек тілеймін. Тоғызыншы мамырда Айгерім бір қаза болды дүниеге тусын деп. Оныншы тілек тілеймін. Осы ағамның әулетін Аллахым бақытты қылсын деп. Ең соңғы тілек тілеймін. Дәурен мен Айгерім осы өмірде мәңгі бақытты болсын деп. Сапалақ ұрпайық ағайын. Ал енді біз көп сөйлемейік, келесі сөздің кезегі әңгіменің өзегі. Алматыда күндізден түннен бері бірге жүрген қасында Анчик деген досына береміз. Құрметті бас қосы осында үлкен дастарханда жиналғаныңызға үлкен рахмет. Дәурен, Айгерім, үйлену тойларың құтты болсын. Шаңырақтарың биік болсын, бақытты болыңдар. Осындай аға тәте сыйлағаныңызға үлкен рахмет. Осы балалардың қызығын көріп жүре беріңіздер. Артынан немере шөбере жүре беріңіздер. Құдаларыңыз мың жыл болсын, ешқашан ажырамасын. Сол үшін құттықтаймын барлықтарыңызды.
Assalamu alaikum, başka toyşı. Toyşı kalın. Birinci pretenziye ben de tamada aydın deyip durun. Ben köy yoldaşka ne için söz verin? Ne aydın biz bilmeyi aldık o? Bükül dersen aydın deyip durun. Sen sonu yer istedip, sonuna verip durun. Ne olsa da biz yedip sözde katta bir yedip deyip dilek aytamay mısın? Cürekten ne şart son aydın? Eğer? Eğerim, en birinci bu senlerin günlerin, bakıttı günlerin. Осы күнде қалай күліп ойнап тұрсыңдар, өмір бақи сендерді кейін шал болғанша естіп ойнап күліп жүргенді көрейік. Сосын бана торт жегенде бала қыз деді ғой, неге елің бірге жеп бір егізден жөрмедіңдер сразу? Сөйтіп күліп кеттім де өзім ойым. Сол бейбіт аға, әйгілесе, енді осы баланы өсіріп пісіріп осындай деңгейге жетіп жатқан сіздерге рахмет. Енді қандай болса да рахмет, осы тойды өткізіп Алматыда болмаса да сары өзекте жиналып тұрамыз анда санда. Алматыда кездеспейміз, осы сары өзекте жиналамыз. Рахмет сіздерге осындай дұрыс баланы өсіріп шығарғандарыңызға. Сосын бұл тойға ұзақ дайындалған бір жігіт бар, бір ай болды. Гуглдан шықпайды, ана тостар жаттап жүр да. Ерсұлтан дейтін бала ары қарай тост жалғастырамын дейді ғой. Ассалаумағалейкум, құрметті тойшыл қауым, аға тәте, той құтты болсын. Екі жас бақытты болсын, әрдайым тек қана жүздерінен күлкі кетпей бақытты өмір сүрсін. Ең бірінші дендері сау болсын, ең бірінші денсаулық дейді ғой. Дәурен, әйгерім, көтерген шаңырақтарын биік болсын, әрдайым жақсылықта жолға. Ең бірінші ата-ана үмітін ақтаңдар. Ата-ана сендерді бақытты, тақты өмірге алып келді. Тек қана тойда жиналайық. Биыл үйлену той болса, келесі жылы Құдай қаласа сәбилер болып кішкентай тойына келе берейік. Расул, на русском теперь переведи. Тойларыңыз құтты болсын. Брат, с днем свадьбы тебе. В первую очередь это праздник твоих родителей. Потому что для твоей мамы родить, для семьи вырастить такого сына, брат, это очень много времени нужно и сил. Поздравляю вас, вторую очередь поздравляю Даурен, Айгерим. Поздравляю вас с днем свадьбы. Я, как говорится, краткая сестра таланта. Я всего лишь кратко выражусь. Я присоединяюсь ко всему сказанному сегодняшний вечер. Ваш адрес, адрес вашей семьи. Присоединяюсь ко всем пожеланиям. И от себя я только могу вам пожелать индийской любви, цыганского богатства и кавказского долголетия. Ай, бәрекелді, қолсауын қойыңыздар, құрметті ағайындар, келіңіздер. Даурен, Айгерим, поздравляю вас от всего сердца. Желаю вам крепкой любви и взаимопонимания, и чтобы через все трудности и через все радости вы проходили вместе, держась за руки и с неугасаемой любовью в глаза друг друга. Келіңіздер, тағын бар. Бәрекелді, мыңда бір рахмет. Дәурен, Айгерім, менімен мен келіңіздер. Қосып қойыңыздар, жастарды ортаға шақырайық. Жастармен бірге, мына құрметті ағайындар, достар, қауымы бірге естелікке, әдемі сөйлеуге түсіңіздер. Жастарға бір қол соғып қойыңыздар. Келіңіздер. Достармен бірге әдемі естелікке сөйлеуге түсіңіздер. Жастар қауымы. Ал жастар достардың ортада бір
şartıga da biyi bolsa gana ekeliñizler. Ortağa biyge, jastarga olma, dostarga olma. Түгүлдү дастархан басына жайгасыңдар. Ал энде ше урматтуу агайындар, осы орайда уруксат болсо, той бастардын кадесин таратайын урматтуу агайындар. Энде ше той басталды, той басталды. Кол касырнай алайык, той бастайык, той бастайык. Коштап кетсин калайык. Жылдыздасын, айдасын, көңүлгө көңүл саймашын. Бүгүнкү тойду бастайтын булбулдарым кайдасын? Шырхалы тойдо турган достарына, шырхалсын тойдо турган жаштарына. Агайын колсогайык. Toyumuz yeni kana bastılar deyip, toy bastarın kadesin tartu deyip kanayi, kabul ağızlar. Ертең сиздин үйде жалгасын тапсын деген қазақтың ниетінен, бейілден туындаған дүние. Құрметті ағайындар, тойда толықтай ала келдіңіздер. Ендеше той бастардың құрметті ағайындар, әні айтылмай себебі әрқайсыңыздың алдыңызға жеке-жеке келді. Ашатындай емес. Ал ендеше құрметті ағайындар, рұқсат болса, осы жерде тойды қорытындылап, той иелерін бір ауыз қыстырғыласа, бір ауыз рахметін алып, құрметті ағайындар, апатамызды беріп, орнымыздан көтеріп келесек деген ниет бар. Ендеше құрметті ағайындар, адам тойды асқаннан тасқаннан жасамайды, болмаса бір көрші балам бинағандықтан жасамайды. Сіздерді сыйлағандықтан, осындай даладай дастархан жайып отырған, бәрін алдарыңызға қойып отырған, бүгінде кереметтей той иесі, осындағы бейбіт ағам мен Айгүл тәтемді сіздердің қошеметтеріңізбен, құрметтеріңізбен ортаға шығарайық құрметті ағайындар. Қошемет! Тұрсақ бәріміз тұрайық! Hazarama, hala karma, o depreye.
Bereketli. Orunlarınızda, durmanlarınızda, şapalar okanlarınızda, Allah razı olsun başlarınızda. Endişe hürmetli ağayınlar, bunun beri toy iyesi degen si hürmetli. Bilemiz, na hürmetli ağayınlar, toy iyesi olgan son, toyun kalay ödedi. Dep hürmetli ağayınlar, bu kişiler buranızın ayında tırsif dayanılan açar. Endişe hürmetli ağayınlar, toy kovulden çıksa, bir kovulden çıktı dep jaksa, korsan koyuş hürmetli ağayınlar. Toy iyesi vartay kalsın dep jatırmın, al endişe ağatate özlerimizin bir ademe tilekleriniz olsa. Bombasa bir aydanın rahmetleriniz olsa, bombasa bir öpken az olsa, elde padarkileri az olsa, bentlerine aydın toylu korunlansanızlar boladı. Her yine azı kosan koyunuzlar mühendir ayında. Kengiz ağır. Ağabey, gel. Kudar da öyle. Kudar, gözüldü. Ayırımız baktı olsun. Bunun çok yaptı konukta. Tostan'da, Bağlı'da, Yaş'ta, Mürkayt'ti. Nerelerinde vakit ve kevgenlerin üzerinde. Allah'ın yüzü olsun. Tek raksat olsun. Biz ben o basmış okumlarımızı biraz yiyeceğiz. Bu süreçiz baktı. Немере, шөбере сүйіп, тек жақсылық болсын, әрине жақсылық болсын. Қабылдарға рахмет, музыканттарға рахмет, Алматыға кеп, Батырға рахмет, түркі түсіріп, үйлер түсіріп, Жанкайға рахмет, Жанкайға рахмет, тек жақсылық болсын, жақсылықта болсын дейсің. Неткен қымбат сөзі де әке деген, әке емес пе өсіріп мәпелеген. Әкесі бар балалар болады ерке, аспандағы айдыны әпер деген дейді. Ендеше әдемі тілек жолдаған Асқар Тау әкемізге бір қол соғып қойыңыздар, құрметті ағайындар. Аналар биік-биік төрдесіңдер, қызықты шындықты да көргенсіңдер. Алтын құрсақ аналар аман болса, әлі талай тектіні терлесіңдер. Есімдеріңі шежіреге енбесе де, шежірені таратқан сендерсіңдер деп осындай анамызға бір жақсылап қол соғып қойыңыздар. Тамаша тілейміз. Өзіңіз болсын. Ал құрметті тойшылқау, бүгінгі тойға келіп осы қуанышты бөліскендеріңізге үлкен рахмет. Әрқайсыңыздың үйлеріңізде осындай қуаныш болсын, той болсын. Енді құдалардың шыққан төрлері құтты болсын, құдалығымыз мың жылдық болсын. Мына Дәурен мен Айгерімнің көтерген шаңырақтары биік берсін. Не болса да Құдай екеуіне арнап берсін, бақыт берсін, бастарына бақыт берсін, сол бақытты баянды ететін өмір бақи уақыт берсін екеуіне. Бәрекелді, қол соғып қойыңыздар. Ал ағатәте, мына бір көңілдердің ағы болсын. Бастарыңызға бұдан да көп жалғанның бағы қонсын. Үйлеріңізден той үзілмесін. Алла тағалам бұйырса, келесі жылы шыр еткен нәресте дүниеге келген, үйлеріңізде бұдан да үлкен той тағы болсын деп қосып қойыңыздар, құрметті ағайындар. Алла тағалам бұйырса, сол тойда барлықтарыңызға бас қосуды нәсіп етсін. Ал енді құрметті ағайындар, осындағы үлкендерімізден асқайыру батасын алып, құрметті ағайындар, барсаңызды ресторан рұқсат берген уақытқа дейін биге антрактіге тұрғызайын, құрметті ағайындар. Батамен таңды атырған, батамен кешті батырған мұсылманның баласымыз. Ендеше құрметті ағайындар, осындағы үлкендерімізді илля хиямин деп бата сұрайын. Ал ер жаратқан құдірет, басына бер зор бақыт, асына бер берекет, ғұмыр жақсылыққа бер, мехнат қауметтен аман ет, ұрпақтарын асыр ет, кәсібін адал кәсіп ет, иманы мұғым бек кәміл ет, дүниенің бәрі жақсысын жақсысын осы тауға нәсіп ет. Аумин, Аллаху акбар. Ал құрметті ағайындар, келесі тойда жүздескенше аман сау болыңыздар. Баршаңызды ортаға биге шақырамын, құрметті ағайындар. Тойда жолыққанша аман сау болыңыздар. Чуть бим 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 на льду Шыркын, мырай, хуа, не стоит нам Хуто, ухтауға, кирок нурған
деген нұрдан естеген тастастарым да бар. Ақ пакет пенен көк пакет пенен сарқындарым да бар.